Moien, mäin Numm ass de Ben Schramm. Der sidd hei bei Domaine Schramm, en Betrib deen 1951 gegrënnt ginn ass a mir sinn elo an der véierter Generatioun. A wann der wëllt, kommt der eng Kéier mat eran, dann weisen ech iech e bëssen. Sou, eng Partie vum Riesling deen der herno schmaache wäert, baue mer dann och am Holze Faass aus. Ech stellen iech haut eise Riesling vir. Den Riesling Jongebierg ass dat aus dem Joer 23 an dee wiisst an engem Vollsüdhang. Hei, endlech eppes am Glas. Eise Riesling hei ass en schéine flotten secke Wäin, en mineralesche Wäin an an der Aromatik geet et e bëssen an d'Zitrusfriichten, awer och e bëssen esou dat Kraiderescht, eng wéi Brennessel ass och e bëssen derbäi. Prost! A wann et esou ass wéi mir elo grad hei hunn, dass den ieweschten Deel vun der Fläsch waarm ass, well et am Äiskiwwel stung an ënnen dat kaalt sëtzt an der hutt äre Stopp nach, dann haalt der deen einfach drop an der dréit eng Kéier d'Fläsch ëm, dass de Wäin sech gutt duerchmësche kann an dann ass en erëm homogen kal. Dëse Wäin an de Rescht vun eiser Gamme kënnt der gären iwwer Let's Shop an eisem Online-Shop da bestellen an mir liwweren et ganz gäre bis bei iech heem.